McManus. Caden Cook. Ben efo Sam Hart. Cook ond llwyddo gael ei greisiad I fewn i'r cwrt. Mae'n gyfle fan hyn i'r ymwelwyr. George Piers gafodd yr ergyd. Mae'n gyfle fan hyn I Airbus. Mi oedd angen yr arbediad o'r ergyd gan George Piers, camgymeriad yn y cefn gan Bae Colwyn. A'r arbediad gan Mark Halstead. 13 o funudau wedi chwarae cic gornel gyntaf Bae Colwyn o'r gêm. Josh Williams yn ei chwipio hi I ganol y gôl, y bêl yn cael ei chlirio. Ond cyn belled a Dan Roberts. Bêl dal yna I Bae Colwyn yn ôl a hi at Josh Williams. Williams geisio mynd hibio I McManus. Mae bêl dal ar dir y chwarae am gyfle I Nathan Pete o bawb sy'n mor gywir fel arfer. Louis Robles ôl a Declan Poole wan tas o le I gael y creisiad I fewn yn fan hyn. Robles y bêl yn sgwar at Brackley yn ôl at Robles I fewn i'r cwrt. Adam Davies. A mae hwnna'n gorau mynd lawr fel cyfle i'r blaenwr. Josh Williams ar gic gornel. Pete a Dan Roberts I fewn amdani. A fymryn heibio'r postyn Roberts gafodd y cyffyrddiad ola. Airbus yn dwt ac yn daclus mewn meddiant. Evans. Chwipio'r bêl I mewn i'r cwrt. Mae rhydd yn y cwrt. Mi oedd angen yr arbediad o'r ergyd gan George Piers. Ac unwaith eto Mark Halstead. Nid am y tro cynta yn yr hanner cynta. Yn rhwystro George Piers rhag roed Airbus ar y blaen. Cyril. Y bêl hir uniongyrchol unwaith eto yn edrych am yr hediad gan Louis Robles. Wan mae Adam Davies yn y canol. Sam Hart os llethi ddo fesur y creisiad yn gywir. Dyma Davies! O, na'n gwych! Am gol gampus gan Bae Colwyn. A mae Adam Davies wedi sgorio I drydedd gol o'r tymor. Mae wedi sgorio yn erbyn Trefelyn. Mae wedi sgorio yn erbyn Rhydaman. A rwan, mae wedi sgorio yn erbyn Airbus. 3 o'r tîma addyrchafwyd. A mae Adam Davies wedi sgorio yn erbyn pob un ohonyn nhw. Cyril Bale I gyfeiriad Adam Davies. Davies I fewn amdani. Robles. Dan bwys ar Robles yn disgyn yn y cwrt. Ac Adam Davies gafodd yr ergyd cael ei chlirio ddi ar y llinell. 10 munud o'r ail hanner ar y cloc. Sam Hart yn ei chwipio hyn iddo. Mi oedd angen y cyffyrddiad gan y golwr. Oedd hwnna mynd I mewn fymryn o dan y traws dybiau I. Sam Hart yn ei chrymanu hi ar yr hidlath o droed chwith na sgynno fo. Mosgrop. Calend ar gael ar yr ochr bella, ond Caden Cook ydi hwn. Cook, oedd o'n mynd am yr ergyd. Mae yna unwaith eto I Caden Cook! Bêl yn cael ei chlirio ar ergyd gan Joe Palmer. Fel cic hosan, felly am gic gol. Kieran Evans ar gael, ond dal I fynd at Mason Blackwell-Jones a'r bêl yn cael ei dwyn. Mae'n amrediad da gan Cyril. At Jordan Davies, mae Louis Robles yna hefyd. Mynd i'r penderfyniad gan y dyfarnwr, dim byd o gwbl. Joe Palmer, pas dda. Mae'n y gyfle fan hyn I Jake Roberts. Roberts at Cook chwipio'r bêl a draws y cwrt. Mi oedd James Hughes yn agos ati ar y postyn pella. Stevenson. Dyma Caden Cook, a mae yna berig bod tro mae hwn ar y bêl. Cook, os ydych chi'n weithio'r bêl ar I droed chwith am yr ergyd. Cook ar ergyd, a mi oedd angen yr arbediad. A'r ergyd yn nerthol a'r arbediad yn un da gan Halstead. Palmer, bygythiad I lawr yr ochr dde. Syndod I fod dod I gadael. Kieran Evans, y bêl I mewn gwrdd. Dyma Lansley.
O, Jake Roberts oedd o. Eilydd arall, Jake Roberts gafodd y cyffyrddiad. Jordan Davies. Bratley. Am Declan Pool, cadw'r bel ar dir y chwarae'r bel yn ôl mewn at Louis Robles, tynnu lygyd o ddi ar y bel. Josh Williams yn ennill eto i Williams ar y droed dde. Williams, os a ergyd i fod. Dan Roberts! O, fymryd dros y traws. Ni gymodd i wiriad, mae di mynd am gec gornel. Dan Roberts, rhif 2 ar ei gres bron a sgorio'r ail i Bae Colwyn.